Ki na Ndate ya Mboto, Kalalo ka Silumba, ya mi amuhela kwa litukiso ze za makande mwa libuka. Buka ye ni sweli kacenu ki Utwa Muhaesu, ye ñozwi ki bo Charles W. Muyunda. Bo Charles Walubita Muyunda ba pepilwe ka 1952 mwa munzi wa Monga kwa Namushakendi, Mungu. Ba keni sikolo fa Liunga, Muyumbana ni Sefula Primary Schools. Ku zwa foo ba keni likolo ze pahami za Sefula ni Sesheke Secondary School ku zwa ka 1966 ku isa ka 1970. Musebezi wa buluti ba itutezi ona kwa Nkrumah Teachers College kwa Kabwe ka 1972 ni 1973. Buka ye ha i hatiswa, bo Muyunda ne ba luta kwa Kaoma Secondary School. Utwa muhaesu, i ta mi seisa kuli mane haisi ku lotanga ni mioko, mi hape i ta mi nahanisa ze ñwi ze ñata za bupilo bwa luna mwa libaka, mwa lika ze ñata, mane ni mo lu pilela ni libupiwa ze ñwi za Mulimu. Mwa buka mo ku inzi makande a makuswani a 17, kono likande ni likande li ipitezi. Mwa mañana a mafunya, se ni ikupela fa ki mitolo, mañiba a si ka kwana, Mwan'a Mulimu ba takisize, kuhubo ni a mañwi a mañata a ka mi tabisa. Ndate Mulemwa, silishebo, silishebo, mu lumele, mu yo yange mwanahesu. Ku mina baci ba ngesi, bana ba Mbuya Mwambwa, bana ba Mwambwa, ku to fita ko ku tuka kacenu wa Litunga, Lubosi, Imwiko wa bubeli. Mu yo yange wa Nalwange, Nalwange a mbumbe a kakene, a kenene a silimwe. Buka ye ki ya ku ikupulela. Ze li mwateñi kaufela ha ki lika ze ne ezahalile. Ha ku na mutu ya pila kapa ya shwile ya ñozwi mwateñi. Ku mubali, ki na buka Utwa Muhaesu, kono ki lona libizo la ka la sipepo, mi isali lona la silumeli. Sina libuka ze ñwi kaufela, ha ni na masapo. Se ni sa lati ki ku utwa ya feza ku ni leka mwa sintolo ha kala ku bilaela kuli u lekisizwe buka ye na ni masapo. Ni kashete ka ka ipitezi ka makande a ipitela ku yo ikemela fale. Tabo ni ku seha kapa ku seha ni tabo ki sisupo sa mutu ya pila hande, mi ku pila hande kona nto ye lumelelana ni mubili wa mutu. Ya sa pili hande ha na tabo, ya si na tabo ha sehi, mi ki bumai. Ki na yo, u patehe u mane. Lika ka taata ku fumana nako ya ku ina ni na, mi u ta lumelana ni ba ba lumelana ni na. Ha ni li makande a mwa mubili wa ka mo, ha ki a mo, a zwa ku sili. Mwan'a sikolo, ko li teñi kaufela mwa naha ye mo, u kalikani ka ka luli. Likelezo ze ta ku tusa li tezi ona mo ku na. Ha ni si ka li ku na ni se u fosize. Mutu u kona ku elezwa niha si ka fosa, mane kona a utwa hande se si bulelwa, ku fita kasamulaho wa ku mo okomanyiwa. Haiba wa ni utwa muhaesu, utwa muhaesu. Ndate Mulemwa, silishebo, silishebo. Mwa mañana a mafunya, Kamembekulu, Ngunga ni Nameke ne ku inzwi mwatas'a sikota tuna sa muzauli se si tibani se si na ni sa mitai tuna ye yo lepelela fafasi mwa matuko mwale ni moo, ili mwahal'a lishitu la likonge. Muzauli wo buzizwe ne u cabukile mwatasi, mi kona fa n'a patezi Nameke ku kushuka. Haili Kulu ni Ngunga, bona ne ku pyata kande ya sina luli. Ha n'a bulela ka bufokoli ni situhu sa Kamunu ya tamanga misipili pula ha i seula, ku yo nopa-nopanga mai ni mabasi a likulu. Ngunga n'a koloka kakuli Kamembe n'a sa isangi hahulu pilu ku ze bulelwa ki ze ñwi ze munati kuti konji ze bulelwa ki yena. Kamunu wa bulaya, ki mubulai ya. Ngunga a miza mati, a talima mulikan'a hae Kulu ka mañeke, mi a li, "Ñohola fa, pula ha i seula, lubasi lwa hao kaufela, mai, ni mushemi wa ona wa musali, Kamunu u isize mwa kunu, mulikani. Kana ne u li musal'a hao ha nopwa Kamunu n'a izeñi?" A si ka alaba kale puzo, Kulu a lindula lifasi ka ñindi, kona cwale a li, "Kamunu kaufela nya, si teñi singa mafunya. sa mangana inge mazebe a mbola. Seo ze si kile sa utwa fa nama ya kulu. Ñohola ha si nopa muhaesu ni mai a luna, ne ni siyo kwahule hahulu. Ne si ize, ki kale si nopa sikapana. Ne ku eza kafa, sa nopa kafa, si nunkisa fa sibaka. Musalaa ka Licolocolo, mutu a yo mu biza sikapana, mutu wa mangana. Ka bunyemi hape kulu a lenga ñindi ye ñwi ye butuku fafasi. Kamembe, mutu ha ki mutu hande. Luna lu batu hande, ha lu nopangi mai a kamunu ku a funya-funya. Ya n'a bulela ne li Ngunga ka ku filikana. Kulu yena n'a sa filikani ku tula sikala. Na na kala ku ca batu ona fa. Kulu a sa yo wiseza fela manzwi a hae ni Nameke, a sikatela fa muhata wa hae ni ku kala ku pazauha ku seha ni munzauli mwahanu. Kulu ni Ngunga ba mu lubukela ka buhali. Kulu a makala. Bati batu ba basali ba sehanga fa lika ze lilisa, Ngunga a taleleza, ni ku lila ku ze sehisa. Nameke a fita fa ku ikalabela a nz'a seha ka taata. Ngunga muhaesu, niti ki ye nde. Zazi u ta fumana kulu i ca mutu haisi ya shwezi fa kanyandi. Nihaiba yena yo, kwa kalumuka kulu. Likañi la fela, mwatas'a linzauli leo kwa kena tucikwi to tubeli twa tuuna to ne tu pakelisizwe kuli tu yo shoka mezi a Zambezi. Mu kutile bana ba ka, shangwe mushemi. Lu zamaiye wande. Ke ne ka alaba ne li kane ka n'a beile kulu libizo la Kolofalo, kakuli zazi le ka ndondolwa mwa li ndataa kona, Ngunga, n'a batile ku pumwa mulala ki mubeto, n'a pilezi fa linala. Kiñi se mu lwezi seo? Ngunga a buza ka tabo ni lumenyo lwa yatamuna makwangaya. Linjefu, mu ni taluseza kuli nuka se i fopile, shangwe mushemi. Ka bukuswani, yuna u shiyaezi kwa ku fuyuheya, macikwi a mañwi ni mabasi ba iye. Kulu a suta-suta mi a buza puzo ye ne mu kataza mwa pilu. Mo ni shukelezi sileze, a mu si ka ni lwalela kwateñi sileze, balikani? Kolofalo a li, Lu mi lwalezi, ki se, mwa mangana yo. Kulu ya n'a sa nahana kuli ne ku bulelwa mangana a mafunya, a itemauna kafa ni kafa, mi ha s'a palezwi ku bona kozi, a menya ni ku caya silutu. Kwa n'a itutezi silutu, ku ziba yena. Kapili-pili kwa lukiswa kuli, ha bu sa ku fuluhelwe. Kulu ya n'a sa utwile munati wa sileze n'a lwanela fela kuli ku fundukiwe ona foo, kono Ngunga ni Nameke ba mu taluseza kuli ne ba sa na ni musebezi tuna wa ku lukiseza kulu kataka ka zo nga Kolofalo kwa nuka. Ba zwelapili, kono cwale mwa likelezo ni limamela za butokwa mwa bupilo bwa kulu ka zazi la musipili. Ka nama ye butuku, hape ni hape, kulu a bulelelwa za butokwa bwa ku swala pilu ya hae. A utwe sifi, a bone sifi se si nyemisa kapa ku sehisa ha se ba li mwahalimu. A si ke a seha kapa ku bulela. Utwa muhaesu. Wena ha u koni ku fufa. Cwale na ni muhaesu Nameke lu ta ku lwala fa kataka ka nuka ka, ha se ka pumilwe ku tisa fa saizi ya ku zwa kwa minwana ku isa kwa ñokolwa ya mubali. Wa ni utwa foo? Hahulu muhaesu, talusa fela mo ni ka kanamela fa kataka ka likañwi. Utwa muhaesu, ha u kanami fa kataka, se u ta eza ki ku luma fateñi fahali. Na ni ta luma mafelelezo a, ni muhaesu u ta luma buse bo buñwi, mi lu ta fufa wena inge u lepelela. Wa bona butokwa bwa ku sa apula mulomo nji? Kulu a itumela ni ku sepisa kuli u ta latelela ze ne bulezwi hande cwalo. N'a ikalezwi fela kuli mwendi Nameke ya sehanga nihaiba ze lilisa, a ta swana a seha mwahalimu ni ku mu tiseza kozi. Kono Nameke a mu falela mwa koma a li, Butata bu ta zwa ku sili isiñi ku Nameke. Kono shangwe, nihaiba fa tukiso ye benya-benya ku kona ku taha butata haiba ku si na buiswalo. Makalelo a musipili ne a si na kaiñole ni ka kakana. Ku siilwe mushitu wa Likonge ne se ku fufwa fahalimu a Kashitu ku ya kwa mikulo ni libala la Bulozi ne se li bonahala. Tucikwi twa tona tona ne se tu fufela moya wa mwa saana. Ne tu sa fufi kono ne tu ca bunca. Twa siyela bashemi be ne ba lwezi Kulu kwa lihule-hule luli. Butata bu tilo kena bo Ngunga ni Nameke ha ba to fita ni Kulu wa bona fahalimu a munzi wa Kandiana. Ne li Kandiana, kono batu ba munzi wo ne li ba bañata-ñata, mi kaufela ne ba kopani fa patelo, meto kaufela mwahalimu, ku bona sitangu sa macikwi a lwezi Kulu. Mitangana ba posa ka mangomo, kono na sa fiti teñi. Kwa utwahala mihuwo ya batu ye li, "Macikwi a mande a buheha, a mu wise sikukulu seo lu to si kangula, sikapani seo lu ce mai." Ba bañwi ba lwaka Kulu matapa kaufela, a matuna ni a mainyani. Ze kaufela li yo wela mwa tuzebe twa Kulu, kamembe, ni malaki a bila mwa mba. A libala muinelo wa n'a li ku ona. Puso ya likelezo ni limamela za omboloka ku siya shañata sa bunyemi mwa toho. Sa ezize Kulu ki ku apula mulomo kuli a bulelele sicaba se ne si tezi mwatasi kuli, "Bata ngona, za mai ha kangulwangi mwa likulu za baana," mi swanelo ni takazo ne li ku ba kutiseza litapa ka litapa ni ku feleleza ka mamela ye li, "Ku zwa ona foo, Kulu u ta yanga mwa minzi ku yo nopa-nopa batu ni ku ba funya-funya, ku ba kangula ku ca sihulu mafunya, kono fela." Yeo kaufela ne li muhupulo ya bunyemi, mi ha ku na nihaiba u li muñwi wa n'a tumusize. A sa apula fela mulomo, Kulu a wa. Mala a n'a bila ka bunyemi a bata poo ka sabo ye tuna. Kulu ha yo li mpo ka mukokoto, tuhutu mwahalimu, a utwa lizoho le li mu pindumuna kuli li mu nope hande fa sikapani, kono a utwa linzwi la n'a ziba hakalo ha li li, "Ki kale ni nopa sikapani." Ka meto a lila, Kulu a ikolwisa kuli n'a li mwa mazoho a mafunya, mwa mangana a mafunya, mi meto a Kulu ha yo wela ku Ngunga ni Nameke be ne ba fufa ka bunya, a lila ka taata. Kono mafunya a picoka mwahal'a batu ni Kulu mwa mazoho. "Ku ni lilela ni maho? Lukunye, niha u ta lila mali kapa ñi, u sa li sikapani sa ka, u sa kanguleha." Bo Dominic Mwimwi Munalula, mushemi wa ka, mu lumele ka musebezi tuna wo, wo mu lu file libuka ze nze li tabisa sicaba. Ku nyala ki masunda. Utwa muhaesu. Muuna n'a pila ni mwan'a hae wa mutangana ya n'a sa fitile fa lilimo za ku nyala. Buñata bwa nako mutangana n'a siyanga ndatahe mwa lapa ni ku nyakita silalo sa habo mwa mako ku bata basizani. Zazi le liñwi a libala ku siyela ndatahe mezi mwa likiso. Kwamulaho wa mucaha, lizazi la lila ku eza acu, mi ndatahe a kwaulwa ki linyolwa le lituna, mane a kala ku omelela ni fa lulimi. Muuna wa batu yena ndatahe mucaha a kwaula sikiso sa hae ni ku liba kwa lisima. Utwa cwale. A sa mize mikope ye mibeli ye tezi ya tumezi to tu bata ka mitolo, a inama kuli a kale ku kelela mezi mwa sikiso sa hae. Imi fo, ki fona fa bonezi basali ba babeli bao. Ba bande kuli mane ba mu tongola pilu ya hae isali ona foo fela. A kala ku nahana manyalo, mumenyezo wa basali bao, meno a bona, meto, liapalo, ku bulela ku ezañi, macolocolo luli. Muuna yo n'a si ka bona kale bunde bo bu cwale ka boo. Kwa sa tami ni mukope mwa lizoho ku nahana kuli mwendi n'a bona mangeloi a Mulimu, basali ba yelela ku buza, "Mina ndate, a mu lu lumelisi, kapa mu na lulimi inge kwena?" "Kanti," muuna a bulela ka sikukuma se sinca, "kanti mu batu, ni bata ku mi nyala libali, mu bulele fela se mu ta bata kaufela, ni ta mi fa sona. Bunde bwa mina. Ni luna lu bata ku nyalwa. Ha lu mi bona mu ikela mezi, lu lemuhile kuli ha mu si ka nyala. Ki ona ha lu tile. Lwa mi lata luli." Muuna ha bulelela basizana tuna ba kuli ba mu ise kwa bashemi ba bona, ba yo toma lionda, a talusezwa kuli, Ba lukuluzwi ki bashemi kuli ba zamaye ba bata manyalo ni lionda ba tome mo ba latela fela. Basizana ba bulela ndate mutangana kuli a yo batiseza pilu ya mwan'a hae, yena mutangana kihona a ta ba nyala. Utwa busafa muhaesu. Basizana ne li ba bande sina ha ni se ni talusize, mi ni sa talusa kuli mane ne li ba bande ku fita mo ni taluselize. Kono muuna yo a sa ba siile fa lisima fo kuli a yo hupula hande, na inzi mwa Namantuna sa kalokoto wa taba butata. Pilu ya mwan'a hae, a nahana nako ye telele. Be ne ba mu bona ne ba li mwendi u telwa ki buzizi, kapa u tezwi ki maswabi. A nahana ku caindisa za kwa pata, ku li ceka, ku li pima ni za kwa mulaho, ku nahana, nahane, mane tobolo tuu. A fita fa ku palelwa ku latelela za lionda zeo. Muuna wa batu a lenjangela kwa lisima ni ku yo bulelela basali kuli u palezwi tifo ya bona, a talusezwa kuli a ikele, kwa pala cwalo. Basali bona na ba lata maswe. Cwale utwa muhaesu. Lika za cinca. Zazi le liñwi, ki mwana ya ya kwa lisima, mi basali ba macolocolo ba wela mwa mazoho a mutangana. Mushimani ha yo ba wiseza meeto ki ya njanja. A inyapa fa silupi isali yena, ili ku ikolwisa kuli ne ku sa lolwi. Fa ne ku tonwa bupilo. Zazi le wa zuma kono ngo, mo ki mwa buhobe, mo ki mwa bushalo. Zazi le liñwi, ba itisa. Sina ndatahe mushimani a zibisa basali kuli na ba lata ku ba nyala libali. Lionda a talusezwa kuli haisi pilu ya ndatahe. Mucaha a nga nako ye nyinyani fela ka ku kopanya palo ye, mi ka bubebe-bebe a nopa kalabo. Basali ne li ba bande hahulu, mi na na ni ku yo bulaya ndatahe, ne ku ka yola pilu ya ndatahe. Mushimani ha yo lula mezi mwa lapa mo ndatahe na sweli ku shangela miwayo mwa liteku, a sulula licika kabakala kuli na njanja, mi ni minahano ya hae mwa pilu ya bubulai. Na bata ku bulaya ka bubebe kuli a yo nga basali, mangeloi a nyale. Ndatahe na si ka ituta psychology ni ye kana, kono ka bubebe-bebe a lemuha kuli mwan'a hae u cincize ha zwa kwa lisima. Mwana a timbulula ndatahe, kamita ne ba talimana ka lilato mwa meeto, kacenu a mwana meeto ki a fafasi, mi u potoloha ku futoka, mawe a ye mwa ndu ni ku zwa ona foo inge ya bata sika se si latehile a nze a ikalezwi. Mwanaka, muuna a bulela ka sishemo, na ziba se si mwa pilu ya hao. U bata ku ni bulaya, pilu ya ka u ise kwa ku yo nyalisa basali bo siile kwa lisima. Ha lu yelele kwa lisima. Mutu ni mwan'a hae ha ba yo fita kwa lisima ni ku yo fumana basali bao ba ipetula binyunywani, mi bya fufa pukwa, pukwa, ku saba. U utwile hande, u utwile bunde bwa liyemo mo bu inezi. Se ni ikupela fa ki mitolo. Mukolozwani ne u na ni pilaelo. Ka ku ziba kwa n'a inzi Mubupi ka nako yeo, Mukolozwani wa shoshokela kwateñi, kakuli pilaelo ne se li ya lilimo-limo. Mukolozwani wa tokwa ku sinya nako. Ki na Mukolozwani, wa talusa fapil'a Mubupi, kono Mambunda ba ni biza Musulungenda. Na ku ziba, u zamaya ka lifi? Ka lipilaelo, muñaka, litalo, toho, meeto, mahutu, pupeho kaufela ya mubili, mane ni bupilo bwa ka kaufela, Mulena, mu ni ezelize hande hahulu. Ni fitisa buitumelo bo butuna. Pilaelo ya ka ki ye. Mi ki bumai bo butuna ni matomola pilu kuli na, Musulungenda, ya sa nyezi ni bana mwa lapa, ha ni zibi mitolo. Kuti haisi ku i utwelanga kwahule ku ba bañwi, ki ha ni tile ku wena Mubupi ya si na sa palelwa ku si eza. Se ni ikupela fa, ki ku boniswa mitolo. Mitolo ye, kanti i cwañi? U bata ku bona mitolo luli? Mubupi a makala. Muñaka, ki yona kupo ya ka ya mafelelezo ku wena. Ka ku latelela kupo, Mubupi a bulela Mukolozwani a li, Kamuso ki la Pelekelo, U ye mwa munzi wo mutuna wale ka 14 hours. U ta yo fumana bo Silukombwe ba six mwatas'a kota ya muzauli kwa mandamino a munzi ba nze ba taimisa, ku alula, ku tusa ni ku kopanya lipalo za puso ye maswe ya sinono se si feza likuhu mwa hae. Wena, se u ta yo eza, ki ku kena fahal'a sikwenda sa mikombwe, mi i ta ku bonisa mitolo ye u bata yeo. Muhaesu, wa teeleza. Mukolozwani a feza ku itumela ka sishemo sa Mubupi, a zamaya a laka likota mwa nzila bakeñisa tabo. A zibisa bahabo kaufela za tabo tuna ye ne ba boni ni muñ'a yona a sa tahela kwale. Ne ku si ka fita nako Mukolozwani a si ka tumusa kuli kamuso la Pelekelo u bona mitolo. Musal'a hae ni bana ba hae ba mu kubamela ku kupa ka nama ye butuku kuli ite a ba bitule ni bona ba yo bona mitolo, kono a ba falela kaluli mwa koma ka tata ya mukusi. Ki yena a nosi ya n'a ile ku Mubupi ku yo ikupela mitolo, mi n'a na ni ku yo i bona a nosi. Ba mu supa minwana inge ba sa kubami. Kaufela ba lobala hande, kono Musulungenda a nopana ni puso ye maswe ya Sikobyoti, kakuli n'a bata kuli ona fo lizazi li pazule ku iwe kwa mitolo. Ka tiyeho ye nyembunyisa, lizazi la pazula. Ka puso ye swana, 14 hours ya sutelela, kono ha yo kwana ni Mukolozwani, se u sutelezi kwa munzi o mutuna. Bo Silukombwe ba six, tele kwa litoho inge mashushu, minoto ye pondozi, ne se ba filikanyizwe ki lipalo ze tuna ze ne ba beleka. Sinono, kwa fumanwa kuli n'a sa cile linasikuku ze 224, tuciyo-ciyo to 563, ni mai a 8899 mwa lisunda ze peli fela. Mwahal'a sikwenda Mukolozwani a libelela, mi a bona tiyeho, kakuli mikombwe ne i filikani hahulu kuli mane ne sa boni hande. Nihakulicwalo, kwa tokwa ku fita mizuzu ye mine, mukombwe o munsu wa bona Mukolozwani wa tungula wa li, "Ki tona twa makande ku Sinono." Wa bubeli wa amuhela ka buhali, "A mu fe kona mitolo, muhaesu, ni ku bulela nya." Kwa li njo, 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 njo. Kwa li kwa, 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 kwa. Kwa li njo, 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 njo. Mikombwe ye filikani ya njomaka Mukolozwani inge ki yena Sinono, mane a pumeha muhata. Silukombwe yo munsu kuli a mu mize, a wa kwa mulomo ni ku yo yelela mwa sinkwana se ne si li mwatas'a sishete fakaufi ni muzauli. Bo Silukombwe ba kutela kwa mukopano kasamulaho wa ku palelwa ku kena kapa ku pindumuna sinkwana tuna seo. Mukolozwani ha picuka foo, a yo taluseza lubasi lwa hae ni bahabo kaufela kuli mitolo ha ki sibapaliso, mitolo ki puso ye maswe, maswe, maswe luli. N'a ipulaisa fela ku bulela kakuli ne ba iponela puso ka meto a bona. Ha li yo likela, Mukolozwani n'a sa zibi kuli ne li muuna kapa musali. N'a sa zibi kwa mutulo kapa kwa upa. N'a sa li Mukolozwani ona cwalo fela. U utwile muhaesu. Bana ba Lubosi, Imwiko wa bubeli, lya Makola wa Nasiyongo. Buka ki Utwa Muhaesu, ye ñozwi ki bo Charles wa Lubita Muyunda. Mungomba ku lobala pilu. Kambe linyunywani kaufela ne li kile za fiwa litulo ka ku pima ni ku tatuba buzizi ni ku lobala pilu kwa iliñwi ni iliñwi, ne ku tabe ku fumanehile kuli Lingomba n'a tabe a fumani bueteleli bwa linyunywani za lifasi le. Mulozi u li ki Lingomba, Mumbunda u li ki Mungomba. Yona nyunywani ki iliñwi. I lila hwititi, hwititi. Musalaa Kamunu n'a sa feze lilimo fa bulobalo kabakala namani tuna sa kalokoto wa lituku le li kile la mu shiukela, ku mu feza masuma, ku mu fetula masapo kongolo. Ku buyela ki ku tosaela fela inge simbotwe se si si na za ku eza. Ku ina kapa ku yema ne se li zwile nihaiba mwa litolo za musali wa mukuli yo. Zazi le liñwi, la yo pazulela Kamunu mwahal'a lishitu cwana. N'a sa bati milyani kapa ku ipulaya kapa kuli mwendi n'a ile kwa mutabani, batili. Kamunu n'a li mwa musipili wa ku yo batela mukuli wa hae tuso ku namani-tuna Sakalokoto wa ñaka ye ne ba biza Shuka, kakuli be ne ba ina fa lingoma za hae ha opela cwana, ha bina cwana, ha laula cwana, ne ba ikutwa inge ba ba selaelwa shuga mwa milomo. Kasamulaho la Shuka la cincwa mi ba mu biza Nakambala. Kona ko i zwanga shuka. Kamunu ha yo punya lishitu, Mangunga ni mukokoto wa Mungomba ya n'a bonahala ku ba mwa musipili. Kamunu ha s'a zusize Mungomba halalu, a talusezwa kuli Mungomba n'a na ni pilaelo ya n'a lenjangiseza ku Nakambala. Ya ba nzila i liñwi, ku yo fitelela hamoho museme u li muñwi, mane ni ku laulwa mwa taula i liñwi. Ha s'a felize za Mungomba, ñaka a li ku Kamunu, "Bona, musal'a hao ba mu nyalisize silumba se si kopanyize ni buhule, ni lifufa, ni situhu. Ki sona se si kupezi yena kwa baloi, mi se ba si fa. Ha lu inzi fa, s'a na ni mutwana to tune ku sona. Yena musali u si lata hahulu, mane ha ku bulelwi. Ku mu alafa ki ku mu kauhanya ni sona, mi ka mukwa ka mwa si latela, ki musebezi luli. Kono ha u utwa batu ba ni biza Nakambala, ha si lisheya. Ba bona hande." Ñaka a talima mwa taula ni ku timbula Mungomba, cwale a zwelapili, "Se si batahala hahulu fa kalafo ya musal'a hao ki pilu ya Mungomba, kuli lu zizilikise silumba seo ni bañi ba sona. Ku swasa Mungomba ha ku na taata. U yo tumbula mulilo mwa mushitu, kona u ta teya katwa kwatuko ni mulilo wo. U teise mbimba. Mungomba u tabela hahulu mikiti ya mililo ni limbimba ze kwateñi. U ni tiseze pilu kwanu." Ñaka ha n'a bulela libizo la Mungomba, yena nihaiba ku nyanyuka, kwahule. Ha ku laezwa, ne sa li musipili u li muñwi ni Kamunu. Kamunu ha yo tumbula mulilo mwahal'a mushitu ni ku swala mbimba ku teisa katwa, Mungomba ki yo. Fokuñwi mane haisi Kamunu ku mu kupanga kuli a sute hainyani, a futokele kwateñi. Kamunu ha feza, a sutela mwa mulaho ku nyaka musebezi wa hae. Mungomba yena a sutelela kwa katwa, mi ha ku si ka fita ni nako s'a pupula mwateñi. Kamunu ya n'a lela ku swasa Mungomba u sili, isiñi yo ya n'a ikutwela ha ne ku laulwa, a filikanywa ki ku lobala pilu kwa Mungomba, mi a bona kuli ne ku si na tuso ya ku litela ze sa taha inge ku na ni ze se itisize mwa katwa. Pilu ya Mungomba ya iswa ku Nakambala, mukuli a fola. Ku cwañi fo, muhaesu? Saba musal'a yo muñwi. Nako ye ñwi muzumi a yanga muzumi yo muñwi, muyangi, a bubamela musal'a mutu. A bubamela musal'a mutu, a bilaulanga ni meto ku shendaula muyangwi mwa n'a konela, mane musali a tuhela muun'a hae mwa pilu ni ku sepa hahulu muyangi wa sifanu kwa mapicu. Ha felize ku nahana hainyani fela, a etela musal'a mutu, mi ba yo kena mwa lihuluhulu ku ipata. Mwamulahonyana kwa taha nundatuti, kokwani ye bupa buloko bwa lifolofolo ku eza mbola, kona i pindumuna, mi yona, ha i bona lihuluhulu tuna le, ya nahana kuli kona ze i pindumunanga, mi ya li pindumunela kwa nuka. Ha li nze li cimbauka mwa nuka cwalo, lihuluhulu la bonwa ki mulumesi, mi la mizwa ki ona. Mwamulaho mulumesi wa mizwa ki ngweshi, ngweshi ni yona ya to mizwa ki kwena, mi kwena ni yona, haili yo ikweleuka kwa litindi, ya mizwa ki kubu. Wa utwa matanya ha ba ipata hande, muhaesu. Mwa lihuluhulu le li mwa mulumesi, wo mwa ngweshi, ye mwa kwena, ye mwa kubu, ye mwa nuka, ye mwa naheñi. Kono se ni bulezi kuli, nihaiba fa tukiso ye benya-benya, ku kona ku taha butata. Ne ni sa pumi, muhaesu. Muhaesu, muyangwi ha yo kuta kwa ku zuma kwa n'a ile, a to fumana matota mwa lapa. A lika ku nahana kwa n'a ta kona ku ikela musali a sa laezi nako ye telele, mane tobolo tuu, n'a si ka ipulaya. U keni fela mwa ndu ni ku itila ka sikomoki sa maheu. Ha se si zo wela hande mwa muholu ni ku fiyela mukatala mwa masapo, muzumi a kwaula tobolo ya hae ni ku liba kwa nuka. Za mwa mushitu li palile. Nihaiba hopani kwa mezi i yo pala, batili. Ni yena musali yo kacenu wa ni tolela nji? Ni ta bona za hae ha ni kuta. Minahano ye ya fela muzumi a sa sutelela feela kwa nuka, sa n'a bona mwa mutaka ne si hopani, kono ne li namani tuna sa kalokoto wa kubu. Ha yo hupula kuli kwa nanalelwanga sihulu mutu ha sa li kwahulenyana a li ku kunupa kale, sibaka a yo lemuha kuli kubu i wile, n'a sa li fakaufi ni ku itenga fa situpu sa yona, mi ha yo lemuha kuli kubu ne sa buyela, n'a sa talimezi kwena ye ne li mwa mba ya yona. Mulelo wa ku pazula kubu ka bubebe cwalo ne li kuli a nge sibiti a matiseze musali kwa hae haiba n'a sa kutile ku zwa kwa n'a ile, ni ku yo biza ba munzi kuli ba yo mu buhisa kubu, kono a sa fumani kwena, a lela ku i pazula ni yona, kakuli ne i kusi hahulu. A pazula kwena ni ku fumana ngweshi. Mwa ngweshi a fumana mulumesi o kusi busafa. Mwa mba ya ona a zusa lihuluhulu le lituna. Nihaike lihuluhulu ha li na mba, a li pwaca fela, mi la pazwa fahali ku siya musal'a hae ni muuna yo ba bata ku ipata fo ku sweu. Ba swaleha cwalo. Bupilo ki masunda. Likute ni ku ba habo muuna a hao. Muuna yo muñwi a sa lemuhile mukwa wo busafa ku musal'a hae, baenyi ha ba fita mwa ndu ne ba fiwa lico ze ñata ze nde haiba ki ba habo musali. Ne ba kutanga inge ba cile ku lamba luli, ba nze ba menya ni ku lumba mwanahabo bona, yena muuna-muhulu Tyson Mungole. Haili bo Tyson Mungole bona, ne ba lumbiwa ki bahabo bona ka ku ziba kuta. Cwale kanti he, ha mu boni. Za ize musali yo kikuli, batu bahabo ni bahabo ni ba muuna hae ba n'a swanela ku kopanyeleza kwa lizoho la silyo, n'a ba kauhanya yena. Ba ha muuna u ba beya kwa nzohoto. Ku ya ka niti, batu ba ba li kwa nzohoto ni ba ba li kwa silyo ku mutu a li muñwi, ni minahano ya bona ya lwanisana. Bahabo muuna ne ba palelwa ku utwisa kuli wahabo bona sa n'a inezi ni nja ye cwalo. Ne ba mu biza nja musali yo. Ne li ka mabaka a makai, mane likweli ze 6, musali n'a si na taba ni bahabo muun'a hae. Ne ba bulelelwa kuli ha ku na busunso, nihaiba masunso a nama ni a litapi n'a shasheza mwa lipoto. Mi ne ba kuta ba mbeukisizwe ki tala ni linyolwa, ba nze ba nyaza muutelo wa mukwenyana wa habo bona, mane ni wa habo bona ka sibili. Ba ba kona ku pima lika ni ku li ceka kuli a lunguta mwa maneku ni makozwana ni makona a mane a lifasi, ne se ba tumusize kuli munyali n'a sa cisizwe mulyani ki munyalwi. Kanti fa kwale shangwe, munyali n'a bona mane ni ku utwa ku bahabo kuli lika za n'a eza musal'a hae ne li ze maswe. Tiyeho ya ku kalimela musal'a hae ne i tiswa ki ku litela nako ye nde ya ta fiwa ki Mulimu kuli cwale a fe mutu wa hae tuto ka butuna bwa yona. Zazi le ba to pota bo ndatahe musali ku bo Tyson Mungole, mwana a ba ni lumenyo lo lutuna. A tubeta ndatahe ni ku nyangufela kwa lipoto mililo ya ba ye mibeli, wa busunso ni wa buhobe. Munyali a lumelisa mukwenyan'a hae ka tabo ye tuna. Ba ambola, kono musali ya n'a tabile a kutula tikanyo a ba kauleza ka ku bizeza muun'a hae kwa tuko. Puzo ne li kuli, bashemi ba ta sunsañi? Kono niha n'a to buza cwalo, ku wa muuna n'a sa tomile mezi a ku kubulisa kuhu fa liso. Munyali a talusa kuli n'a sa zibi za busunso, pene ya zeo ne i bulukwa ki yena musali. Musali ya n'a bona nako ku sinyeha a pakisa ku hupulisa muhabo kuli ku na ni mukombwe wale wa ku shutiswa ki sinono ñohola. Muuna a li zeo ki ku musal'a hae ku lukisa, mi a kuta ku mukwenyan'a hae ka pilu iliñwi. maoyo ni lilato. Musali a matela fande, mukombwe wa swalwa u si ka laeza, mi ha u yo tuhela ku buyela, so mbombwami mwa mezi a cisa. A matela fa ndu ye tatama ku yo leka fateñi nyanisi ni mafula a ku pimisa a n'a hananga ku leka kuti ba ba pimisa mafula ba uzweza batu. Lico za ezize zazi leo, nihaiba munyali a li ku ba mwa likweli ze 6 za linyalo la bona a sa boni bukwala bo bu cwalo. Kuhu ne i nunka sikuwa. Ku talima mwa mukeke mo i sulezwi cwana, mane u siya mati ku hanelela. Ku miza kwateñi lulimi ni meno a hao. Mulo wa teñi, ni tuhele fela ku bulela za teñi. Bo Tyson ba tapa kwa mazoho. Ha se ba kwaluzi mikeke, ba bata ku miza lulimi lwa bona. Ba ñwata hamu, ku sunsa, ni ku yumbela mwahanu, kuli ba pinde. Munyali a kandelela a nza a yema fa n'a inzi ku talimela makalelo a liumbu. A sutelela kwa tafule ni ku nanula mukeke wa buhobe ni wa busunso, mi a li ku mukwenyan'a hae, "Bo ndate, mu ni swalele ku eza taba ye cwana, kono lico ze na li nga. Musal'a ka mukwa wa na ni ona u masila, hape wa swabisa. Na bo ndate ha ba to ni potelanga, ba kutanga fela kuti ha ku na busunso. Cwale kacenu ku tile mina bo ndatahe, masunso a palanga ku bo ndate ni bahesu, ha ba tile a fumaneha, mafula a nyaziwanga, kacenu a lekwa." Bo muuna-muhulu ba tapa kwa mazoho ka maswabi a matuna ba nze ba itwaza kwa milomo ka lulimi. Ha se ba omile kwa mazoho, ba kandelela mi ba li ku mukwenyan'a bona, "Mwanaka, ni swabile hahulu, kono ha ni nyazi wena. Se u ezize kacenu ki se situna, ni tokwile ya ka si ñola, si tuse sicaba. Ne ni sa zibi kuli Inonge ki zona za eza kwa manyalo zeo. Ni itumezi ku ni taluseza. Ki swanelo kuli ona mo ba kutelanga bashemi ba hao ni tala, ni na ni kute cwalo." Mushemi a kena ku fa Inonge bupilo bwa mabasi, ketululo ki lubeta, lubasi lwa muuna ki lona muuna. Ku ba eza maswe ki ku foseza muun'a hao ni ku hanelela ku pundungela linyalo. Mudala a laeza mwa mulaho wa ku laela ni ku bulelela mwan'a hae Inonge hape ni hape kuli n'a swabile hahulu ka yena, mi n'a lumba hahulu niti ya mukwenyan'a hae. N'a mu lumba ka ngana ni buzibi bwa bupilo, mi nzila kaufela n'a lila ka Inonge ya mu yawisize kuhu ye nde cwalo. Ha inahana ni mulo wa yona wa linaleli, muuna-muhulu a bata ku miza lulimi. Kono a shoshokela kwa hae kuli a yo zibisa musal'a hae, Ma Inonge, kuli ba palezwi bubeli bwa bona ku uta hande Inonge. Kwa mulaho Inonge, mutu wa sa hae, n'a sa boni ni hainyani kuli ku na ni sa fosize. A zungubaza munyali ka kezo ya ezize ya ku amuha bo Tyson lico. Ki ha fita fa ku nyema hahulu kuli mane a laela kuli a lukululwe. Munyali a mu lukulula. Bashemi ba yo nyaza hahulu Inonge. Ku zwa fa ku fa lukuluhela, u tandile lilimo ze peli a sa nyalwi, konji ku se sa bulalu kona a yo nyalwa ki mutaipi wa kansulu. A nga kweli, linyalo la fela, kabakala kuli n'a sa uti hande bahabo muuna wa kansulu yoo. A mu sula, u ngile silimo mwa bukwasha, kono a yo nyalwa ki kapaso wa kuta. Kwateñi, i bile mazazi a ketalizoho fela, kakuli ku la bune la linyalo, bo ndatahe kapaso ba lobalizwe ni tala inge ku na ni busunso mwa poto. Mi kapaso n'a sa lati saluluti sa mabasi mi a mu sula. Fo ni utwela za hae hape, Inonge n'a sa kalile ku zengana kwa manwelo a macwala, kono kabakala manyando a bukwasha ni masila a hae, ha ku na muuna ya n'a mu talima habeli. Fo ne se li mwa mulaho wa ku ya ku munyali wa hae wa pili ya n'a tile a mu hana, a amuha ndatahe lico. N'a zo itapelela ku inyaza kuli u boni mulatu wa hae, kono ku fumana mucaha, n'a sa fumani musizana ya n'a na ni kutwisiso mwa bupilo, ya n'a elezwa ni ku latelela likelezo ze ñwi ki za ku pata luli. Muhabo luna yo muñwi ne li muzumi. Zazi le liñwi a yo maiba maswe-maswe, zume, zume, mane lizazi coo. Kwa n'a zo fita ne li kwahule kwa mishitu ye tibani hahulu ya bibumbu ni misindi, mo ku sa utwiwi mutu ya bulela kapa kuhu ye lila. Ha s'a lemuhile kuli lizazi se li mu siile, muzumi a kwebauka ni tobolo ya hae fa liheta, mi ni sabo cwale ya mu swala. Nihaiba mukolozwani ha u sholokota mwa matali, ku bulela ku eza lifi ñi? Ha to punya mwa kabalanyana cwana, sabo ya hae ya bata ku fetuha lifu, kakuli a yo lata meto, a bona litau ze ketalizoho ka ze talu ze nongile ku yena. Litohonolo la hae ne li kuli moya ne u ya kwa n'a zwa, mi hape litau ne li si ka mu bona bakeñisa bucwañi bwa mwa kabala. Ha s'a kutumani nako ye kuswani, a mela ngana cwale ya ku iponela. Kapili-pili, a biuka ni ku kutela kwa mushitu wa n'a sa zo punya. Ne si ku mata, kono ne li ku tota, ku windumana, ku cinca mahutu inge muinelo wa sikayo sa mbonyi. Ka ku ziba kuli litau ha li pahami likota, a keta kota a nz'a mata cwalo, mi a yo izulama ka bubebe bo bu fitelela ni bwa njoko. Kono kambe n'a liyehile nihaiba muzuzu u li muñwi kwa ku pahama, n'a ta be a bonwi ki litau ze ne se sutelezi kwa kota kwa n'a pahami. Kwa li bote, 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 litau zeo za lula nama ya zona ya lifolofolo za mifuta-futa, ye mezi, ya maonyena, ye omile, mane ni ye omelezi mwatas'a kota ya n'a pahami muzumi. Muzumi a komokiswa kikuli litau zeo ne li na ni buta, ni masho, mane ni litobolo ze peli, ku beya masaka a mabeli mo ne ku bonahala mahutu a lipoto ze tuna a punyize masaka. Kwa n'a sa tami cwalo, kuli mane mutu n'a ta mu swala mwahanu, ha lumi. Baana ba litau ba five ba teloka za bo mezi ni mililo, mi nako ya tokwa ku sinyiwa. Lipoto za nama ze peli za tomwa zeo kaufela ha li talimwa, batu ba litau ba balalu be ne ba bonahala kuli ne li bona bazamaisi ba musipili, ne ba sweli feela ku notisana kwai ba sa sehi, ku bulela kapa ku menya. Ne ba sabisa luli, ku sabisa wa ku sabisa. Meto a bona n'a li tele, miambo ya bulizi bo ne bu fumaneha ni fa lifuba ze tuna ku to ingelela ni mambatuna. Muzumi ha iceka isali yena, ku ipima ni ku ikabela mwa mamba ao silupi ni numbu ya sona ni lizoho mwale, toho ni mukokoto, ku kambeka fateñi lilaho li li liñwi cwale ku ye ñwi, to tu siyezi a bona fela kuli mane ki lisheya kwa litau zeo. Muzumi a bata, a bata bakeñisa sabo. Kwa n'a sa ikalulela mwa mamba moo, n'a sa boni ni se siñwi, mi ha yo talima meto a hae a nopana ni a yo muñwi wa be ne ba notisana kwai. Ki ya yo utwa ni mala a zamaya-zamaya mwa mba. "Tuluka ko!" tau ya mutu ya bulelela muzumi. Ba bañwi kaufela cwale ba mu latela meto a n'a si na kozo ni ye nyinyani. Kwa ku tuluka muzumi a shuta mitai ye mine, kono a itusa ka ye milalu, mane a to ipumana mwahal'a litau za batu a nz'a njanja inge lilao le li fa kambalala kamba kapato ka mwana ka ka kolobisizwe ki pula. "Tuhela ku njanja, u ce kwa lico." Muzumi a fukuza kwa ku njanja, mi a kala ku sota kwa binama bya mifuta. Haili ba ba n'a ca ni bona kaufela ne ba miza bitunula mutumbi ni ku puka mulo inge ba ba nwa bucwala. Ha se ku kuswi litau ze eight za batu za ngungahanya litoho mwa taba ya muzumi yo ye ne si ka libelelwa. "U lu boni, mi ha ku na mukwa, u ta yo lu bulela kwa hae habo, ili taba ye lu sa lati batu ku ziba kuli litau ze benda lilalo ze kaufela ki baana ba eight. Ha ku konahali. Muzumi a bulawe fela." Ba seven ba botela kuli a bulawe. Kono yo muhulu wa bona a hana a li, "Mutu haki wa ku ipulaela-pulaela fela. A lukululwe fela, a be a fiwa fela mamela ye li, a ta yo fita kwa hae habo, a si ke a shobotela mutu, a mu sepe a mane, ka za boni kacenu mwa kota mo." Ha yo punya mwa lapa la hae ku musalaa hae, muzumi a palelwa ni ku lalela bakeñisa sabo ye tuna ya n'a tile a lukuta mishitu ni misindi ni yona. Musali a buza, ku kubamanga mwale, ku showelela ni ku lapela muunaa hae kuli a mu taluseze se situna se si zo mu bemba cwalo mwa manaheñi, se si yo mu siisa ni tobolo ye tula cwalo. Kono muuna a kutela hape ni hape a li, "Musalaa ka, na ku lapela, ha ni koni ku ku bulelela." Musali a cinca mubuzezo, a kala pili ku lemusa muunaa hae kuli manyalo a si na ku sepana, a ku patelana likunutu, ha tiyangi, a li, "Mwa linyalo sakata, linyalo mo ku na ni lilato ni kutwano ni sepano, butata bwa muuna ki butata bwa musalaa hae, mi bwa musali ki bwa muuna. Linyalo ki ku ikabela, ku ca hamoho mwa maswabi, kozo ni buiketo." Cwale muuna ya pata nihaiba lika ze zo mu bemba mwa mushitu ku musalaa hae, u mu biza lihata ka butali, mi musali yo niha ta mu siya a nosi, ha ku sepwi kuli wa kona ku bilaela. Ona mwanana yo Eva mwa tile a ondingiseza Adama ka lulimi, ni muzumi a eshulwa ki musalaa hae ka manzwi a lu sa zo ikutwela. Muzumi a li ku muhabo, "Kihona he, ni zo katana litau ze 8 za batu, ha li tubula mayaba ki mwatasaa ka, bumai ki bo." Ha bulelela musalaa hae zeo, litau ze ne ketilwe ku ze 8 ku yo twela muzumi, ku yo bona kapa u ta buluka kunutu ya bona ni yena, kanti ne li teeleza. Kakuli muzumi n'a si ka latelela buitamo bwa hae, litau za kundamela cwalo ku fitela batu ba mwa hae kaufela ba kena mwa mandu ku lobala. Zona litau cwale, ki fona fo li kenezi mwa lapa la muzumi, ni ku nga mubisi wa mulyani o ne li lwezi ku yumbela mwa mulilo wa muzumi. Mubisi ha u kala ku ca, ni muzumi mwa ndu a kenelwa ki musululo wa kalikiliki. Ha comoha mwa lapa inge wa ku hoha mwa muhoha mwa muhala. A zwa mwa lapa a sa boni ni litau, mi zona za mu latelela kwa mandamino kwa n'a ya. Ne li nze li sela mali a folofolo a n'a kopani ni tubindi-bindi twa nama mwa mutala wa hae. Ha yo li a ine, muzumi a swalwa ki tau ze peli zeo. Musululo wa fela, mi kwa kena sabo ya ku lemuha kuli n'a swalwa bakeñisa ku loba kunutu. A palelwa ni ku huwa, a lika ku yaela musalaa hae libaka litaba, kono litau ze peli za mu lemusa fela kuli zona ne se li botezi kuli a ciwe fela, kono mbesi yo muhulu wa ku hana. Za mu bulela kuli fa i ta yo ba liboti ze 8 fa muinelo wa ku ciwa kwa hae. Kono kwa tokwa ku yo ba cwalo. Ha sa yo fitiswa feela, litau ze ne siyezi za talusa kuli ka kezo ya mutangana ya ku palelwa ku buluka buitamo bwa hae, ne se ku lukisizwe kale kuli ha ta eza cwalo ni yena a fiwe mulyani, a fetulwe tau, mi ha sa tola a kutela habo, u ta ba mwa sipani sa litau za batu ni ku yo pila ni bona habo bona. Ka mukwa o cwalo, muzumi a fetulwa tau, mi ni yena a kala ku pila ni bona bao mane ba be ba yo fita kwa munzi wa bona. Musalaa muzumi n'a sa katezi ku libelela ku kuta kwa muunaa hae. N'a sa fitile fa ku ikolwisa kuli ne si ku sulula feela ko ne ku tamile wa ku yena. A kala ku fetuha-fetuha mwa kubo ni lipilaelo, mane a fita fa ku zuha, ku tina ni ku yo kokotela makwenyanaa hae wa muuna. Bubeli bwa bona ba taha mwa lapa la muzumi ni lumonyi, ka ku saba milomo ya batu ba ba ipulelelanga fela ze ba nahana, niha ba si ka bona kuli ha li ezahala. Ndatahe muzumi a yo zusa Miutwa. A bona mitala ye mibeli ya litau mi a kalumuka a li, "Mawe, munyanaa ka!" Musali ni mukwenyanaa hae, ona mwa ku talima kuli ba bone se si sabisa Miutwa, ba yelela kwa ku bona tubindi twa mala ni mali a tona. Sepo ya bona ya felela ona foo hape. Munzi kaufela wa putahana mi sililo sa muzumi sa tumbuka. A liliwa sina ka sizo, ku si na ya ya kwa masimu kapa ku eza musebezi ufi ni ufi, kwanda a ye cwale ka ku sita ni ku ka mezi. Kwa fita mazazi ni misebezi mwa hae ya kalwa. Mazazi a fetuha lisunda, likweli, mane silimo mpo. Batu ba libala muzumi, be ne ba sa mu hupula konji bo ndatahe Miutwa ni musalaa hae, ya sa kondozwi kale ni ku kutela ku bahabo. Kono nihaiba bao ba itoboha ni ku libala muzumi ha se ku fitile lilimo ze talu. Mwa lilimo ze talu he, mucaha yena n'a sa fetuhile tau ya ngana, ya likute, sishemo ni mañeke. Mwa hae ne li mutangana ya maoyo, mi ha n'a lumwa kwa minzi ye kwahule-hule nyana ku yo swala likomu za batu, n'a funduka a si na pilaelo kapa mahañi. Ha fita fa nzila, wa ipetula tau, u yo swala fela palo ya lumilwe a sa libali kuli u hanisizwe ku holofaza kapa ku bulaya mutu mwa hae, mi n'a kutanga ni mutiyo wa nama. Litau za batu ze eight ne se li kusi mikwa ya hae ye minde kuli mane mwa silimo